Эм 500 сюрс сьӧм да кык вежон кад. Дзик та мында колӧ, медым вермасьны виччысьтӧм лоӧмторкӧд. Чорыд зэр муніс Сыктыв районті вежон заводитчигӧн. Уна улич пыр на ва улынӧсь. Паськыдджыка висьталас Елена Хозяинова. У нас был сильный дождь два дня, и в какой-то момент нам позвонили и сказали, что у нас возле дома обрушена дорога. И мы пошли смотреть, и у нас просто обрушилась дорога, развалилась, и вот очень сильный ручей был. Ӧні Визинса школьникъяслы ковмас выльлаті ветлыны велосипедӧн. Важ туйӧд мунны он вермы. Ветланінас вайисны матӧ 40 кубометр му. Колис вольсавны, и татшӧм серпасыс юрсиктса абу ӧти уличын. Такого в Визинге. Татшӧмыс Визинын эз на вӧв, тӧд вылас оз уськӧдны весиг олӧма йӧз. Ставсӧ зэр нуис, и сиктыс кыр йылын. Ас Пизанскӧй башня ӧні эм Сыктыв районын. Тадзи сиктсаяс нимтісны би сюръя. Муыс сы улысь муніс. Сиктса веськӧдлысьяс серти, би проводыс оз токав. Ывлавывса би кусӧдісны май 19-ӧд лунӧ на, и ӧні виччысьӧны энергетикъяссянь отсӧг. Та кадӧ Визинса олысьяс пелькӧдӧны ас йӧръяс, шуӧны, майся татшӧм зэръяс дорӧ эз вӧвны дасьӧсь. Прошлые годы, когда был большой разлив. Колян воясӧ ыджыд ытва дырйи ёна паськавліс юлӧн веськыд берег, но тайӧ уна ва вӧсна, а татшӧмыс эз на вӧв, шоръяс ёна паськалісны. Но и ог кут тӧд вылын, мед татшӧм мытшӧд вӧлі. Талун меставывса веськӧдлысьяслы неминуча бӧрын воисны ас вылӧ уджалысьяс. Коді вайӧ стрӧитчан материал, коді техника сетӧ. Юнь 15-ӧд лунӧдз мытшӧд венасны, эскӧдӧны районса администрацияын. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.